Kardom Karbi Anglong arat, bangso video along ilitum chethan damnang kosonsi pirthe mindar keplang. I believe mate akekroi dam abangke anuttin abangphutin seme prekjamji, mane abangphutin pu abangke kali, dak adhorom tin atum ka-believe dam mate kekroi dam seme kaprek kaprek doji lapen te akhei kaprek kaprek akhei atum seme kaprek kaprek akekroi dam doji. Pini abangke bangso video along ilitum chethan damnang, ilitum Karbi atum akekroi dam abang kosonsi pirthe mindar keplang ma, Karbi atum akekroi mate Karbi aphurkimo pule ilitum pudet sitame henone. Labangso alam ilitum chethan damnang. Karbi atum aphan pirthe along choklem chodam nangji mate karom kardi nangji koson ma, lahai kadokave ke Songsar Recho Arnam lapen te Hemphu Arnam lapen te Arnam Pharo atumsi than tekanglo pusi kroi damlo. Pirthe selamji pu kematha cheng abangke Songsar Recho Arnam alanglisi mathalo. Lasi alangli Arnam Pharo aphan phalo, bangso aputhak alangli chingvailo. Alanglitum sining pen vangsi talo athak an vangsi lahai kadokave alam seme chingvailo. Kadokave chingvaidet pen Hemphu Arnam aphansi bangso arpu ke piponlo. Lasi Hemphu Arnam sitame pirthe kimrang ponlo. Bonsitame alangli arni isivet pen patang un-edet ajoine alangli kaprek arni puthot alangli chevangthulo lapen Arnam Pharo atum seme langlo. Bonsitame alangli kekim kerang tang abangke talopi arlo inglim choklo. Lapen det ke komatsi kekim kerang thekma pu puthot alanglitum chingvaithulo lapen te klangthulo, Rangmukrang Arnam si kekim theklo. Si Rangmukrang Arnam aphansi bangso arpu abangke pekthulo. Lapen Rangmukrang sitame neli le kosonsi pirthe kekim kerang le pathir thekji ma pu alangli ningje ponlo. Lasi Rangmukrang sitame a-ong Kanti Sarpo lapen anipi Kanti Sarpi alanglitum along damlo lapen te kerap chohang damlo. Alanglitum sitame kroilo lapen te alanglitum talopi along damsi alanglitum kekim kerang chengponlo. Alanglitum adim aklong pale damlo, talopi along pale damlo lapen te alanglitum kekim kerang pangchengponlo. Kanti Sarpo lapen te Kanti Sarpi komatlo pulo tangte alanglitum sitame Arnam lo, pirthe keraiji Arnam pusi kekroi dam dolo. Kanti Sarpo lapen Kanti Sarpi alanglitum ingkupdi dasi la amoi athaksi Rangmukrang abang arjon sirkep arpan sirkep arjon arpan biponlo. Ladet pen aphi abangke kekim kerang abangke thirthiplo. Kekim kerang tangdet pen aphi konatsi longle longji ma pu labangso alam sitame Hemphu Arnam lapen te Arnam Pharo atum puthot chingvaithulo. Langmingpo Vohangpo Arnam aphansi bangso adurmi mate longle paridam toilo. Lasi Langmingpo sitame Nupet Recho along damlo. Nupet pulo tangte ok amenji neli kachini ateng ke. Lasi Nupet Recho along damsi alangliphan pinkhat damlo. Langmingpo Arnam alangliphan pulo, nang talopi ingdeng krehini arlo damra durmi mate longle ridamnon pusi alangliphan toilo. Langmingpo mate Hemphu Recho alangliphan ketoi atengsi Nupet Recho sitame damsi alangli angtur pensi longle vanlo. Lapen det ke Mon Recho lapen te Sai Recho alanglitumsi bangso alongle la kerang tang along alanglitumsi thoklo. Lasonsi pirthe kerang abangke patangponlo. Pirthe kekim kerang ketangpon-etlo bonsitame alir alon abangke avelang. Hemphu Arnam abang labangso alam abang chinilo, lasi alangli alir alon kaselamji aphansi mathalo. Lasi Long Recho lapen te Kam Recho atumsi inglong arlok longku longdang thipthenglo. Lapen langroi langjeng anta selamlo. Thengpi thengphang mate la pirthe along kenangji ason an sitame selamlo. Lasonsi alanglitum Arnam atum bangso apirthe mindar selamdet pen aphi puthot alanglitum sining chedamthulo. Neli kapori long mate karjulong atomo abangke lasonlo, kaprek aversion, kaprek atomo seme do thaiji, athe ilitum aphan aphrang pen nangketokpidet lapu abang kali, anuttin abangphutinsi atomo seme kaprek kaprek dokok ta thek. Lasi nanglitum kachini pen neli nanglitum aphan nangkethan atomo cheton ma chetonte ma nanglitum comments piktha. Lapen ke ilitum chini pame nangji, pirthe keplang koson ma pulo tangte lake a-theory dopik. Science atum akekroi abangke kaprek. Lapen te religion, dhorom, ilitum Christian atum akekroi abangke hadak sitame pirthe mindar kosonsi keplang ma labangso alam sitame ketok mondo. Hadak akekroi abangke kaprek. Lasonsi kaprek kaprek akhei, kaprek kaprek adet atum akekroi prekjam prekjam doji. Bangso aphurkimo ilitum kachethan lake ilitum isi knowledge ilitum kachiniji aphan dei. Karbi atum akekroi koson ma pu labangso alam kachiniji aphansi nanglitum athengno sitame vanlo. Dak jongsi kechokche kelele do pulo tangte nanglitum sitame diya pontha. Lapen te nanglitum jongsi pakeng ingtungduk pulo tangte nanglitum pakeng pon-iknon. Dome thakme kardom.